Okay, papa mfundhisi khomeleni vayingiseri khomeleni swinene ku na swin'wana swi nga nghenelela swo kala swi nga hi lavike swi nga lavi nongonoko lowu kambe hi khomeleni papa mfundhisi a mi hali karhi mi hi byela hi laha swi fanelaka ha kona ku chadeni. A hi hlamusela ku hikwalaho ka ku ku nga landziwi xigava lexaku a ku tekana ku ndlhule hi tekana hi ya ndlhula eka xikwembu hi katekisiwa hi ku landza timfanelo. Nyamuntlha ka siku hi vona a vana lava va velekiwaka mindyangwini. Xo sungula vana lava va velekiwaka a va yingisi vatswari. Vana lava va velekiwaka nyamuntlha va huma va ni miehleketo yin'wana ya ku homboloka va ri vana va tihanyi vana lava nga twiki vana lava va swi endleka ngopfu leswo hi mhaka ku vana lava va tswaliwa awumbuyeni va tswaliwa laha ku nga ri ki na minkateko hikwalaho a ku na moya wa xikwembu lowu nghenelelaka miehleketweni ya vona leswaku va kateka. Mara loko hi ya cuka a vana va Jakobe kumbe loko hi cuka vana va Isaki loyi a nga lovola katekisiwa hi vona leswaku a tswala Jakobe lin'wana wa matimba swinene ene Jakobe loyi a tswala vana na yenawu hi ku a va ri vana va minkateko. Loko hi ya cuka Abrahamu na yenawu loko hi vulavula hi timhaka ta ku chada a xikwembu loko Abrahamu a nga na n'wana xi n'wi tshembisile kambe xi hlwela ku n'wi nyika n'wana. Hi vona loko Abrahamu a xengetelana ni nsati va ya teka Hagari a va ku wena Abrahamu u etlela na Hagari u ta tswala n'wana. Mara a hi voneni loko swa ku loko xikwembu se xi lava ku aka vana va Abrahamu matewula i Jumayeli. Manje Jumayeli loyi a tswaliwa umbuyeni ka wansati loyi a kalaka a nga katekisiwanga na Abrahamu. A loko se xikwembu xi lava ku teka n'wana loyi a nga wa minkateko xi n'wi yavela wa yeransa a xi nyike Isaki loyi wa Isaki hambileswi yi nga va wa wumbirhi ka vana va Abrahamu. Hi mhaka munhu hi mhaka ku Isaki i n'wana wa nkosikazi wa Abrahamu ene loko xikwembu xi lava ku tisa minkateko ya Abrahamu xi n'wi nyika vatukulu nompodiya xi teka n'wana luya wa wumbuya xi n'wi nyika vana va xitshembiso hi n'wana wa wumbuya kambe xi jinge xi endla ku Sara a tswala n'wana ni loko a garali kona wa ntombi. Manje hi mhaka ku xikwembu loko xi tiva ku Abrahamu a ni nsati a xi tiva Sara loyi xi nga va katekisa xi tlhela xi funga xi ku ni ta n'wi nyika vatukulu lavo tala a xi vulavula Sara hi yena wansati loyi a xi n'wi rekonyensela xikwembu leswaku xi nga katekisa Abrahamu. Então ebrisarazamo vana la hi va tswalaka nyamuntlha hi va tswala a fora ka minkateko ya xikwembu a nsati loyi hi nga na yona u kuma swa ku xikwembu a xi n'wi tivi hi ku a wu nga ndlhula hi ku katekisiweni a nga bikiwanga ka xikwembu a nga tiviwi wani wansati u nga n'wi kuma. Então that's why mademoni ma manipulara hambi wansati lowu nga na kuma swa ku ni ku twani a mi twani mu hanya ku vava a mu hloniphani hi mhaka ku moya wa xikwembu a wu koho hi ku a mu katekisiwanga mu yo kumana njhe endleleni mu rhutana mi ya tshama xikan'we u ta kuma swa ku nhlokalo wansati yi nona u nga si tereka u hanya ku vava hambi we wanuna hi mhaka munhu hi ku a mi katekisiwanga a nchumu lexi kalaka xi nga katekisiwanga a xi kahle hi matshamelo ya xona. Swi fana ni yini prisu Bibele yi za ku ya hi dyondzisa timhaka ta ku ga swa ku loko hi lava ku ga hi fanele hi swi katekisa swakudya i mhaka ka munhu loko swakudya swi ga swi nga katekanga ku na mindzingo yo tala yi nga ta nghenelela ka swakudya leswi a swi katekisiwanga. Loko Yesu u dyondza loko a lava ku nyikela xinwelo ili kutani a xi khensa xi katekisa a va nyika wa vona ku proper xikwembu Yesu hi yexe a nga na nchumu lexi a nga xi endla xi nyika vanhu na a nga rhanga hi ku xi katekisa. Então loko wansati xikwembu xi nyike wansati leyi ka ku sungula Adamu yili Bibele kutani xi va katekisa va tswalana va ta misava va andza xi va katekisa loko xi vula ku va katekisa wa vona swa ku xi va katekisile para va za va tswalana na va kateka va hanya xikan'we a xi yo suketana. Se hi ndlela yoleyo swi fanele munhu a chada ku nga ku hundza hi le ku katekisiweni loko a chadela ku ya katekisiwa leswaku chada ya se swi ni ba mapfalo ke bava mfundhisi ke hi swo leswi ke vamakwerhu n'wina mi nga le handle le ku lava leswaku va ku ya lovoliwa loko u heta ku lovola ke hakunene u za u fika laha u chadaka kambe ke ku vulavula ka ba mfundhisi lana hi byela leswaku va ni kona ku va u lovolile hileswaku vatswari va wena ni vatswari va mamani lowu mi tekeke na va kumeka na va tsakile kambe ke ku lava leswaku va se u ya katekisiwa le
mahlweni ka Xikwembu leswaku swilo swa wena swi kota ku va swi tshamiseka. Bava Mfundhisi lana se hi bile na hina hi ta zama ke phela ku chata papa hi swa karata mani hi zama swa ku va hi zama matheni hi ta za hi chata la ta kota ku va se hi kateka na swilo swa hina swo papa mina ni lava ku xava movha mani a ni kateki talvhezi hikwalaho ka ku va ni nga ni chadanga ni yo lovola kunene na hi hlekeni ke vamakwenu ta ku yini hi minkarhi ya kona ke mara hi leswi Xikwembu xi lavaka swona swa ku va ku chadiwa. Ina ke papa hi hundzile lano ke hi hundzile lano a mfumo papa hi mfumo wu nghenelela njhani loko hi sayina leyi sayina yini a mfumo wu nghenelela njhani eku chadeni ka hina vambirhi hi ku na swi vona ke hlungwazela hi va se hi ya kona kwalesi a mfumo yo ya nghenelela hi makumu loko se wo nghenelela hina lava hi chololoka hi ya le tikerekeni a mfumo papa u nghenelela njhani ka timhaka ta ku chada leti. A mfumo eka timhaka ta muchado Xikwembu xi teke vanhu hinkwavo misaveni xi va veka emavokweni ya vuhosi leswaku kwakwale ke ri problema vuhosi la hlamula hi vutomi la hina vanhu hi yo mhaka leyo loko vanhu va chada a mfumo u nghena hi ku a loko a vanhu va chada va hanya swin'we ku na timhaka leti tshukaka ku humelela xivukampundzuwana mundzuku xa ku mun'wana se a cinca mhaka la se loko u za u chada a mfumo u ya ku sayinisa leswaku leswi u lava ku swi endla hi ka kunene wo swi endla hi ku sindzisiwa kumbe wo swi rhandza ke leswi va lava ku va u sayina xipfumelelwano lexi tiyisiwa ximfumo ku venini u ta swi twisisa ku a ku chada hi minchumu ya ku tlanga hi yona leswaku ngo chada nyamundzuku swi lava ku cinca mhaka kumbe va ringeta ku va ku komba a matimba ya ku phela leswi i ntwanano lowu nga tiya le eka ximfumo leswaku ni loko u suka se u lava ku cinca mhaka laha a va ya va koka mukhwepa luya wa nsayino wa ntwanano wa leswaku hi wena hi wexe u nga tiye wa mu rhandza lowa nsati wa lava ku mu chada prisi ku kwalaya u ta kuma swa ku laveka a va testemunye hi rhevela vatswari va ntombi va ri kona ku laveka va testemunye hi rhevela vatswari va jaha va ri kona ku laveka va padrinyo na vona va testemunye na vonawo se loko mu fika laha vanhu lava hinkwavo tenge va sayina leswaku hi timboni ta leswaku hi ta kunene na hina hi mu vonile a chada hi ku swi rhandza sinarile na hina hi sinarile va deklara laya and a mfumo leswaku loko se u tshuka u lava ku cinca timhaka vo ku vitana porque a mfumo u nghena kumbe hi le makaya loko hi bandzana muchado tenge vo va thethaka mara loko ko va ku nga na xipfumelelwani lexi va nga xi sayina ni swa ku muza mu tshama xikan'we swi sukele kwihi a va swi tivi manje loko se mu suka mu lava ya gevengana laya va ta vitana a va testemunye lava va ri kona va rhevela se ka mutswari wa ntombi ni vatswari va jaha ni vapadrinyo va ya fika va ku lweyi hayi yena loyi a nga ta hi hlengeletana ke a sayina leswaku yena loyi wa mu teka loyi wansati a va nsati wakwe ke so va ta testemunyana ene ku humesiwa buku ya leyi nga sayiniwa ya ntwanano and loko a ntwanano lowu endliwa wu tluliwi prisi loko se mu lava ku divorciara se swi ni makustu yo tala ya ku ta tlhatlhiwa a ntwanano and a va wu tlhatlhe va sungula ku mi nyika dozhano ya ku mi tshama ma ha pimisa swa ku u nga tshuka u lava ku wu tlhantlha ko mundzuku mi ta tlhela mi lavana a va pfumeli ku ya divorciara kola ni kola and lowuya i ntwanano mayelana na ku solva timhaka hi ximfumo loko vanhu va suka se va jikelana ku vanhu leswi va ka va nga tshembekanga va suka va ngheniwa hi madimoni mutwa sa cincila sa lava mun'wana wansati kasi leswo hi swona leswi se mfumo wu lavaka ku va swi sayiniwe hi ximfumo para va ta kota ku swi controlara na va tiva leswi wena u nga swi sayina hi nomo wa wena va le leswi munhu a swi sayinaka swi tluliwi emaphepheni. Hi khensile bava mi swi twile ke white wedding leswaku yi famba njhani hi za hi ta fika ku na white wedding va yimela yini ke va mfumo va yimela swoleswo leswaku va ku nga ve na ku va loko mi ku holoviwa lana ku nga ri na phepha leri ri kombisaka leswaku va n'wina ma ke mi endla mhaka yaleyo xipfumelelwano xa n'wina xipfumelelwano hi xona lexi xi tiyeke swinene le mahlweni ka mfumo ni khensile bava Mfundhisi ya ku va ni ri na n'wina eka siku la namuntlha mi hi khomela ke vayingiseri lana hi to za hi dyondza yo mhaka yo leya ku loko hi lava ku rekhoda hi pfala tiberingi leswaku van'wani va nga ngheni swo va leswaku hambiloko ho endla swilo swoleswo leswaku va kona lava nghenaka va important swinene ene swi le karhi leswi va le karhi va hi vutisa swilo leswi swi nga to hi pfunaka la hi xo lexi xi endlaka ku va tiberingi leti hi nga ti pfali leswaku va nga ngheni kambe ke hi khomeleni vamakwerhu ku va mi swi twile swin'wana swi nghenelana swi nga lavi wona nongonoko bava Mfundhisi kumbe mi va na marito ya ku hetelela hi ta va nyika tibuku leti leswaku va kota ku va ti hlaya mayelana ni
nkhuvo wa vukati ni ku chata ka kona? Hi swona xo hetelela a ni la ku vulavula hi nhlokomhaka hi mhaka leswi nge ku chata swa karhata. A ni lava ku basisa mhaka leyi nge ku chata swa karhata, kambe ni la ku vula ku muchado a wu karhati. So a muchado u karhatisiwa hi ku va hina vanhu hi va na swilo swo tala leswi hi swi navelaku ku swi endla endzeni ka muchado. Porque a muchado a importance ya muchado a hi festa leyi mahiwaku. Porque loko hi vulavula hi ku durha ka muchado hi vulavula hi mimovha leyi lugareliwaku yi jikajika yi ba mabozini ya praya, munhu a heta ma-20 ku suselela swithombe entawu leswo se a nga ha le muchado hi festa leyi durhaka. Mara muchado i ku ya registro u ya sinara muchado ma miliki nyenju, swi depende hi mukama madoji laya ku loko u lava primera hora va ku boya kumbe doji swi helile swa registro u sinara muchado. A loko u ya a kerekeni i mahala for mahala, va fika va ku katekisa kerekeni swi helile. Antawu a importance i ku katekisiwa ni ku va u sinara le ka ximfumo u chadile. Manje loko hi ya vona mamidlonji lama zaku ma endla ku va muchado wu karhata i minkhuvo leyi endliwaka ya ku hi mufoto munhu a gaxela ma-20 hi ku suselela mufoto. Wa yi vona 20 hi mufoto a lava tihomu timbirhi tinharhu, a lava mabola, a lava magwala, a lava timali ta ku tala. Loko va ku muchado wa karhata a hi wona ku karhata fexala leyi munhu a li navelaka ku a ku li mahetela yena. So hi ku ya hi mina aka vakreste lava lavaka ku chada a hi twisiseni ku a ku olovisa swilo hi hundzisa nawu wa Xikwembu. Hi huma ka miehleketo ya mikhuvo ya mafesta mara hi lava hi lwela ku ndlulisa leswi nga mfanelo. Endla pequena almoço nje kumbe fecha nyana normal